我是播啥都做前面两个人。मैं लाइव से हम सांग सांग था सर वही के ऐ जो अनप्रिपेयर्ड हुए रूम ने बेटी से हम दे तो ना खगा खागा थारक के It's a very intense situation here at Tera Bazaar, and you have the residents of Patsoi Assembly Constituency MLA Sapam Keba Kunji Kishore gi yum dane am thomjalai RK imugi loiram laga kadang laksan gaya So thế kia bữa nay làm lại đó aina utpada ngamjahudaba ma awagi CRPF Central Force ki post lairamba sentry sing bag yom ga loi thongna rakhre kaim to bunga moi sidedi haibagi time ni this is a current situation at MLA Sapam Keba's residence, Tera Bazaar. Miyam na ina si koi gi mute sing gi thonggan da thinba haibajini makoi ta na ba law ba haibajigi ama tangai ba pandam ne मैम हजी हुचन रहीबा केबा मसा थोला कोई सापन केबा मसा थोला कोई so nakan da tungai ba hogre MLA de sida leiri
resign tawro haibduni mayam lawsanari ji resign tawro haibduni achoi gi MLA masamak tholokna hojik le mayam lawsani ji resign tawro I got a lamb hazard. I give a TC arm the prepared way of the but very interesting development. Kia bagi gari dia orang mai thalis. Dia orang salak na salak. Rồi kia bagi. Cái này coi cái gì nữa ăn kỳ tới rồi cái đó cái mới là đây sih deh Gari mai thare